Okay, game to na itong bakbakang minibenta. Team Cebu City versus Team Dumanog. Midaog sa gibuan na ang Team Cebu City. Ang team na ni Jason, Jeffrey o John Carl. Kini game to na. This bakbakan event is presented to you by Yads Casinillo Promotion, the queen of volleyball dayon-dayon. And sponsored by Cecil and Reed Bilyo. Organized by Consihal Joby and Joby Escorial and Dongkits. O na itong mga organizer sa itong bakbakan nila. Servisyo Jason Nonil. Out ball. Iguali sono sa atong game to. Jason, heavy loaded shot thrown by Jason Bulon. Bang! Inside. Dosono. Kini para tres sa Team Cebu City. Butod. Gilobo. Pikan John Carl. Nonel. Muna lang Jeffrey. Sahod pa. Jason to the rescue. Butod. La. Jason. John Carl. Butod oh. La. Gibubuan mayong butod. Side kayo. Sango panganod. Not counted. Side out. Dosono ato skora, dosono. Kini para Iguales ni. Short ang tirang kordo. Klaro ganay, puros na pugong nito, puros na sana ito. Dosono in favor of Team Cebu City. Service yung Jangkar. Jason. Bokot. Dosono. Service yung Cordo. Jangkar. Cordo. Jeffrey. Jason. Out ball. Antira Cordo. Servisyo Jeffrey. Dos ono Jeffrey to serve para tres. Jason kuha pa. Botod. Lah. Son. Depensa. Bang. Namumba na si Jeffrey lah. Combate, butod. John Carl. Jason throwing bombs. Corner shot. Pasok. 3-1. 2-point lead in favor of Team Cebu City. Servisyo Jeffrey. Jason. Answered by butod. Jason. Side out. Servisyo Nonel. 3-1 ato skor 3-1. Buen. 2-3 na. Servisyo Nonel. Out ball. Servisyo Jason. Out ball. 2-3 satu skor. Bola sa Team Dumanog. Shout out ni Papart Eric Lasarte ug Mano Ilisir Traya diha sa Langtad Naga. Servisyo baton. Jason. Nonel. John Carl. Bang! Tara! John Carl. Gilatos.
Tuara. Latigo 50. Bang! Tuara. Gidabu-dabuhan eh. Bang! Sabog ang Team Dumanog. Servisyo Giancarl. Tamang Sunil. 4. 4-2. Servisyo Giancarl. Nonel, kamang. Jason. Out kayo. Bola sa Team Dumanog, Servisyo Cordo. Giancarl. Botod. Bang! Happy Fiesta Day dire ha sa Baybay Kambuang Dumanog sa ilang Petron San Pedro, San Pablo, Paul and Peter. Bang! La! Team Cebu City. Okay, bahog. Out ball. Servisyo Jepre. Nonel. Jepre. Firing. Pasok. Cinco na, 5. Ini para size. Bang! Sabit. Side out. Bola sa Team Dumanog. Servisyo Nonel. Jason. Butod. Butod. Cordo. Lah, kariha. Lah, dara. Kuha pa. Nakabunol si Nonel. Kuha Jason. Sahod kayo. Lah, defense ha. Defense. Nonel dara. Good item. Hawad pas kang manang. 4-5 na. 4-5. In favor of Team Cebu City. Kini para iguales. Cordo. To Giancarl. Putod. Jason. Labay na. Iguales. 5 na. Wala mo ito kalikot. Servisyo Nonel. Iguales 5 na sa atong game to ha. Minawag sa game 1 ha. Ang Team Cebu City ha. Para champion ang Team Cebu City ni kay best of 3 na niya to ang duwa. Kung di makabaws ang Team Dumanog. Iguales 5 bola sa Team Cebu City. Servisyo Jason. Ladara. Jason again. Nonel firing. Answer by Jason. Giancarl. Butod. La. Out ball. Change card. This game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon, Karkar Bisiling Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. If you are bound to south of Cebu, just drop by at Guadalupe Karkar. You can buy it there. Maricel Anthony Chicharon Outlet. O gang Ludis Native Lechon Manok mga igan. Naari ha sa sud sa Merkado de Poblasyon na Dumanog. Ang Ludis Native Lechon Manok, ang lamian nga Bisayang Lechon Manok. Lahat namato na ang Team Cebu City. Gibato ang Team Dumanog. Baosin si Abutod. Lah, nagtapok na tayo skanding. Ay, out ball. 8-5. 8, pila na score ya? 8-5? 9. 5.
Servisyo Jason. Putod. Bang Jason. John Carl. Bato Nonel. Wala na, gibala na stirador. Ay ay, Igos counter. Buwa ka dungog tagay. O kabangkas pa. Nel. G5 na. G5. Last to na ang Team Cebu City. Para champion ang Team Cebu City ha. Servisyo Jason. Last to na ang Team Cebu City. G5. Side out. G5 ha, G5. In favor of Team Cebu City. Servisyo butod. Itod, likitod. Likit yun. No. Kab. Kinimain nyo. Tara. Pabuto ba yun? Hurot ng usak magasin mo ton. Tara. Buto again. La, grabe buto do. La. Kordo. Nunil. La, Nunil again. Kordo. Gilikit. Tara. Buto again. Jason. La, buton. John Carl. Tara, linaw na. Ini. Goodbye. Out ball ang tirang buton. Suga na yung sound eh. Okay. Pos. Lara, grabe oh, nagpawa na ang team Numanog. Vlad, John Carl. Butod. Bang, out ball. Onsi, para daog na, para champion na ang Team Cebu City. Last ball. Para kubra na. Wala, la. Linaw na. Kuha pa. La. Lumalaban pa ang Team Numanog. Butod. Side out. Sugal sound. Servisyo Cordo. Nonel. La. Motod. Lapdos. Bang. Out ball. Bola sa Team Cebu City para daog na, para champion na ni. Jeffrey. Out ball, champion na ang Team Cebu City. Congrats John Carl, Jeffrey and Jason.